vadiziant Jean-Louis. Jean-Louis zo paotr yaouank en Elvas. Hag e baeron 'neus prenet dezhañ er velo, er marc'h-houarn, pa reio e bask kentañ da 12 vloaz. Ha Jean-Louis bemdez sinkanañ a c'houlenn dezhañ e dad peur c'hellin mont war velo ha gortoz a rankez. C'hoari gant ar sonerezh c'hellez un tammig met seta tout. Hik ket war da velo a-raok da bask kentañ. Ha war da droad evel ar c'harr betek-henn. Ha Jean-Louis tont a er-maez an ti, petra 'vel, er c'hilhog war ha sakre taol-botez d'ar c'hilhog, war da droad evel da c'harr ginaoueg. Ha da c'houde, pelloc'h, an tad 'noa lâret dezhañ, pa eo er bourg e skol, Kêr da gentañ d'ar prospital da c'houlenn d'an aotrou person peur e c'hello badeziñ da c'hoar zo ganet en nozvezh-mañ. Setu war-eeun d'an ospital d'ar prospital, renkaoù prospital ar Garabasenn c'houlenn Jean-Louis an petra zo nevez, mar 'meus deuet da welet peur an aotrou person a reio ar vadiziant du-mañ abalamour ma 'meus bet ur c'hoar vihan. Ha amañ Merleinañ n'hellan ket degemer ac'hanout diouzhtu. Mes on da welet an aotrou person ha da c'houlenn digantañ atav. Hag hi da welet an aotrou person. An aotrou person lavar dezhañ dont en ti amañ lec'h anezhañ er-maez n'eo ket mat aotrou. Setu Jean-Louis tont e-barzh. Ar re-me eo tout e tribi amañ pemp pe c'hwec'h beleg eo, ha marvailhoù ma reer. Ha petra zo nevez neuze du-he on e Kerinoul, ba du-mañ eus ganet er paotr bihan, er batrez bihan eo memes. Hag an tad a c'houlenn peur eo badezet. Ha gortoz un tammig. En amen war deomp mat e c'hellez kanañ, or me n'ouzon ket kanañ. Ma karor gontin un istor verr deoc'h. Du-mañ eus en atant c'hoazh aotrou person, en noz pasez 'benn torr mor bihan. 13. Ha na n'eo ket mat an aotrou person. Perak? Ba n'eus ket met 12 bronn. Ar viz, penaos 'raimp 13 Ba evel da deomp-me, sell da deoc'h tri bihan. Yun! Ah ya, gwir eo. Ah, da c'houde, e hedal atav e dro, ar person a ginnig d'ar Garabased roer banne dezhañ ma zo war e dro adarre ma te'n eus savet. Banne dour eo ganez da vont. Ok. Ha Jean-Louis lorgnañ war voutailh a vin war an daol. Banne gwin ma teer berad. Ya, banne gwin ach ganin. Hag ar person a ren er servijañ. Hemañ zo gwin mat. Hemañ zo gwin kozh. Ha ma do kozh o chom e bihan ya, Jean-Louis.